Tak, to jest Stalker i tak wiem, że widzieliście już po tytule, więc nie wiem, po chuj, ja się tak spuszczam na tym, żeby wam go puścić, więc chuj. Witam was wszystkich w grze Stalker Call of Pripyat, czyli ze w Prypeci. No, najpierw sobie sprawdzę, czy opcje wszystkie, grafika maksymalne, pięknie, fajnie, no, zajebiście. Tak cudnie, dźwięki, grafika zaawansowane. Szczegóły, tekstur, synchronizacja pionowa, o, wygładzanie krawędzi, o, zasięg widzenia, o, zastosuj, nowa gra, weteran. Pewnie większość z was kojarzy grę Stalker, albo wiedzą, czym jest post-apo, postnuklearne motywy, więc witam was w grze, która opowiada o życiu stalkerów, poszukiwaczy artefaktów, którzy za wszelką cenę, nawet za cenę swojego życia, pragną zdobyć artefakty i sprzedawać je za gruby hajs, bo nie mają nic do stracenia, bo są wyrzutkami, bo tak naprawdę nikt ich nie chce i nie mają po co żyć. Polecam przeczytać książkę Piknik na skraju drogi, zajebista. A jeżeli chodzi o serię Metro, to jest tak, no, różnie z nią bywa. Okej, zaczynamy. Może zdejmę czapkę. W noc na 26 апреля 1986 года 26 реактор 4-го энерблока Чернобыльской реактор АЭС блок 4 разрушился в результате мощного теплового взрыва. Подхваченная ветром радиоактивная пыль частично выпала на территории СССР, оставила очаги излучения в Европе и даже достигла берегов Америки. Последствия аварии оказались настолько серьезными, что правительство Советского Союза было вынуждено провести срочную эвакуацию близлежащих населенных пунктов. Зараженные территории в радиусе 30 километров от станции превратились в строго охраняемую зону полного отчуждения. После возведения железобетонного саркофага над разрушенным энергоблоком эксплуатация ЧАЭС возобновилась. Доступность мощного источника энергии и отсутствие населения позволили создать на закрытой территории комплекс секретных лабораторий. 10 июня 2006 года зона внезапно осветилась нестерпимым светом. На несколько мгновений наступила полная тишина, и было видно, как в небе испаряются облака. Потом пришел страшный грохот, содрогнулась земля. Большинство военнослужащих, охранявших периметр, мгновенно погибли. 2007 Рок год. 2008 Ученые до сих пор не могут дать внятных объяснений случившемуся. Экспедиции неизменно заканчиваются трагедией. Редкие уцелевшие рассказывают о животных-мутантах, обладающих поразительными способностями. 2009 год. На территории зоны отчуждения, по разным оценкам, присутствует от 1 до 300 неучтенных лиц. Эти люди называют себя сталкерами и занимаются в основном поиском так называемых артефактов, аномальных образований, за которые можно выручить солидные деньги. 2010 год. Несмотря на расположенный по периметру кордоны, сталкерство приобретает все больший размах. Но исследованы только окраины зоны. Попытки проникнуть к ее центру заканчиваются неудачей. В 2012 году сталкер по прозвищу Стрелок разгадал загадку выжигателя мозгов, мощного излучателя, способного разрушить разум человека, и отключил его. После этого сталкеры массово ринулись к центру зоны. Одни искали легендарные клондайк артефактов, другие — не менее легендарный исполнитель желаний. В изменившихся условиях Совет национальной безопасности и обороны Украины принял решение о немедленном проведении спецоперации «Форматор». Ориентируясь по заранее составленным картам аномальных полей, десятки военных вертолетов с десантом на борту взяли курс на ЧАЭС. Несмотря на тщательную подготовку, операция завершилась провалом. Ни одна из машин на базу не вернулась. Для выяснения причин провала операции в зону направлен сотрудник СБУ майор Дегтярев, в прошлом опытный сталкер. С двухнедельным запасом провизии, автоматом и рацией для связи с центром он начинает свой путь вглубь зоны. O, więc jesteśmy. Szczerze, nigdy nie, jeszcze nie grałem. Jezus, jak to fajnie z powrotem być w
zone. Grałem w jedynkę, grałem w Czyste Niebo. Czyste Niebo było chujowe. Mam nadzieję, że na tym się nie zawiodę. Co tu się dzieje? Coś tu się dzieje, coś kurde widzę. Alu. Coś tu musi być. Nie lubię być zostawiany gdzieś w środku. W środku wielkiego niczego. Jak tu się biegło? O! Dwa. Gdzie? Tam. Stalker, stalker. No dobra. Halo! Halo, przyjaciel! Nie szczylaj, bo ja szczylę ci w łyb i umrzesz śmiercią tragiczną. Siemka. Nie baluj. Oruże, spriać. Rozmawiaj. Witaj. No, siemka, co tam? Gdzie jest najbliższy obóz stalkerów? Przejdę ci służenie na pedast. Kładowska. To jedyny dobry obóz w okolicy. Słuchaj, mam sprawę. No pytaj śmiało, wiesz coś na temat śmigłowców? Sam jeden widziałem, nie wyglądał jakby się rozbił, ale zbyt prosto też nie leciał. Buja się na boki, aż w końcu wylądował na płaskowyżu na południu od zony. Nie, zatonu. Ciekawe, czy ktoś przeżył. Gdyby tylko było jak tam wejść. Słyszałem, że Noe z wariackiej barki może wiedzieć. No, słuchaj, mam taką sprawę. Dobra, nieważne. Do zobaczenia. Spierdalaj. No, привет. Dobry, tak, dobry dzień. Czekaj, jak tu się kurde biegło? Kurde. Skoro tędy się szło. Fuck. Ścieżka na płaskowyż, dowiesz się od nowego, jak się tam dostać. Mówią, że stalker znany jako Noe. O kurde. Nie wiedziałem, że pod tym będzie coś tak fajnego. Ogólnie wygląda tu ciekawie. Wróćmy do mojej broni głównej. Sobie będę przybliżał. Co to się kurczę dzieje? Yeah, pierdole. Jak tu się kurwa sprintowało? Sterowanie, ruch, wsad, skok, kucnięcie, chód, sprint X. Kurde, jak bez sensu. Wow! Guźdźce! Jakieś świnie z Afryki. Nie jesteśmy w Afryce, co one tu robią? Ty, ale psychiczne są. Psychoza. Nie lubię kiedy, kurde, muszę się przez haszcze przedostawać. Gdzie mam, kurde, iść? Barka? To tu? Ślepy pies? Pierdole, nie idę. Nara. Nara, dogi. Mapa pokazuje, że coś tu jest, ale ja nic nie widzę. Tam są jakieś czarne punkty popierdalające. Halo? Ale no nie, no pokazuje mi czerwone, żółte punkty, więc to chyba swoi. Wow! Safe zone. No to oczywiście trzeba bez broni wchodzić. Zamknę drzwi? Bo jeszcze ktoś wejdzie? Słyszysz, tu teta! У султана, короче, разговорки есть. Иди бугру по ушам катайся, а мои не козёл. Pamiętaj, jestem sułtan. Wszystko, co się tu dzieje, albo już jest pod moją kontrolą, bo niedługo będzie. Jeśli chcesz dobrze żyć, musisz pracować dla mnie. Jeśli nie będziesz pracować dla mnie, będziesz miał gówniane życie. Tak tu jest, bracie. Taki mamy klimat. Jaką masz dla mnie pracę? Taką, za którą możesz dostać kasę. Powiedz, dlaczego zwracam się do ciebie? Jesteś nowy, nie masz przydatnych znajomości. A jeśli dobrze się zakręcisz, możesz szybko zdobyć szacunek miejscowy. Chcesz wiedzieć, co wykombinowałem? No, jasne. Dobra, to słuchaj. Chcemy przetrzepać kilku stalkerów brodacza. To będzie łatwizna. Późno w nocy ty i nasi ludzie wyjdziecie do Szewaczenkę.
nasza naczynka. I zanim ci turyści połapią się, co się dzieje, załatwicie sprawę. My zyskujemy kasę, ty zyskujesz szacunek, kumasz. No to bomba, tam stoi kastet. Widzisz, który to? On ci przekaże szczegóły. A powiedz mi, jak się tu żyje. No to kurwa chujowo pewnie. A nieważne, zapomnij wam, to spierdalaj. Jesteś kastet? A ty to brachu, no i co, stali z sultanem? Sultan mówi, że chcesz oszukać stalkerów, możesz na mnie liczyć. Nie wiem. Spoko, na razie nic ty nie robię. Ty zawaliłeś. Brodacz. Jak truposz? Jaszka truposz. Siemka truposz. Słuchaj, mam sprawę. Wiesz coś na temat rozbitych śmigłowców? Podobno jeden wylądował na południowym płaskowyżu, ale ciężko będzie się tam dostać. Słyszałem, że ktoś... Aha, znowu, znowu. Ty, ale... O. Poganin. Mam do ciebie powiedzieć. Radzę pogadać z Gontą. No, dobra. W dupie idziemy jak zwykle do grubasa. Jak говорится, добро пожаловать. Siema, brodacz. Ktoś planuje obrobić grupę stalkerów. Wśród nich jest też paru naszych. Ty! No nie, stary. Bandyci mnożą się jak królika, a my zaczynamy walczyć między sobą. Miałem propozycję, żeby zaatakować w nocy obóz w pobliżu Szewczenki. Dupki. Ale właściwie byłoby miło, gdybyś się zgodził. Rozumiesz, o co mi chodzi. W ten sposób mogłem ostrzec chłopaków i zdążylibyśmy przygotować dla nich naszych gości serdeczne powitanie. No zgoda. Zabójstwo... Nie lubię takich grubansów, którzy są kurwa władzy. No dobra. Dobra, idź pogadać z tymi palantami, a ja dam znać chłopakom. Masz na mnie pracę? Coś tam mam. Zaszły nocy starkerzy widzieli przygotowany dziwny blask. Dziwny nawet jak na to końcu. Możesz sprawdzić? Dobra. No zobaczyska, kutas. Będzie czego interesującego, zachodzi. Co u nich sowieści? Spoko. Ja się zgadzać, możesz na mnie iść. Chyba lepiej zostanę z tobą. Poczekam do północy i pokażesz mi drogę do Szewczenki. Świetny pomysł, Szewczenka, będziemy na ciebie czekać. Tylko nie zwlekaj, do rana przejść wcześniej. Nie ma problemu, możesz tu się tu kręcić. Pogadamy przy barce, dobrze. Zobaczmy, co są w pierdol będzie. Jestem głodny. F4. Jezu, chuja widzę. Czemu mi się monitor pociemniał? Gdzie ja mam tu latarkę? Yeah! Latarka, L. Ruszajmy. Cicho, pasany! Nie ssy! My żeta! My z brygady, jop! Jak to się zajmuje? Zapisz grę. O kuj. O chuj. Nie wiem, o co chodzi, ale może być. Dobra. Zara będzie. Będzie w pierdol. Zobaczymy. Dobra. Skradamy się. Jest okej. Okay. Jest okej. Okay. Ja nie wiem, gdzie strzelam. Płach. Łop. Padnij na pysk, kurde. Strzelają. Co się dzieje? O, to ty! To pum! O! Naszego zacepiło! Cicho! Jeszcze немного подождем! O! Stary, chłopaki! No co? Podождем jeszcze? Dla gwarancji! Dzięki, stary! Bierę wszystko! Weź wszystko! Po prostu! Tu, spluweczka! Tutaj! A co ty, chłopaku, zostawiłeś? A weź wszystko! Dobra, tutaj? Myk. Weź wszystko. Spoko, przyda się. Kurde, że to trzeba być idiotą, żeby w taką małą grupkę iść na tylu ludzi, nie? Tym bardziej jak ktoś was wyda. Spierdzielone frajerzyny. Lubię to. Dobra, pokaż mi, gdzie ja mam tu kurwa się dostać. Tędy? Dobra. Piętro wyżej. Kolejne piętro wyżej.
Завалили уродов! За помощь спасибо! Tu? Nie tu. Słuchaj się. Oglądam, zwiedzam. Halo. Widzisz mnie? Tu? Że za wysoko już jestem. W dół. God damn it! Gdzie? Dobra, tędy. Ej, to dobrze szedłem. To co, z tobą mam gadać? Spartakus, dzięki za pomoc. To strzyma... O Jezus. A tak, odbierz swoją nagrodę. Do zobaczenia, dzięki stary. Dzięki ziom. Kurde. Fajnie. Lubię takie motywy. W ogóle jak tutaj jest psychodeliczne. Teraz ciuk. F5? Gra zapisana, quick save. Bardzo dziękuję za pomoc. Boom headshot. Boom headshot, kurde. Koniec. Dobra, to był pierwszy odcinek. Więc zobaczymy się w następnym, jeżeli wam się będzie podobać. Więc zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę itp. Do zobaczenia, cześć.